Bonjour, bienvenue à Saint-Camille. Aujourd'hui, en cette froide journée de novembre, je vous invite au petit bonheur. On s'en va écouter de la poésie. Donc une poète de Sherbrooke, Audrey Babin-Alexandre, ainsi que moi-même, Fanny Tousignan, qui est résidente de Saint-Camille. Alors, on y va! À 4 ans, je pensais que mon grand-père était un robot. Un samedi d'été, après une sieste bien méritée, je l'ai vu enlever sa jambe droite. Puis ma logique était implacable. Mon grand-père est un robot, puis un de ses morceaux est défectueux. J'ai passé le reste de l'après-midi à me demander où les messieurs robots s'achètent de nouvelles pièces. J'ai eu le goût de me partir un atelier de bricolage puis de lui fabriquer une jambe flambant neuve. Je savais déjà que pour Noël, je demanderais de l'huile pour m'assurer que toutes ces pièces roulent comme dans du beurre. Puis évidemment, dans les semaines qui ont suivi, j'ai observé mon père de très, très près, mais je vous confirme, lui puis moi, on est juste des humains. Mes parents ont fini par rompre la magie et m'expliquer que quand mon grand-père était tout petit, il vivait sur une ferme. Puis un jour, quand il courait dans le champ, son frère, juste un peu plus grand que lui a passé sur la jambe avec une moissonneuse batteuse. Je me suis plus jamais battue avec ma petite sœur. 3, 4 bleus, puis ça s'est fini là. Je me suis toujours tenue loin des instruments d'agriculture. Dans le temps de mon grand-père, il n'y avait pas de solution immédiate à des situations comme une perte de jambe dans un champ. Ça fait qu'il a passé des mois à sautiller sur son autre pied, jusqu'à ce que ses parents l'envoient tout seul du haut de ses 8 ans en train aux États-Unis. Là-bas, les Américains lui ont fabriqué une jambe sur mesure. Il a écouté une game de baseball puis il est revenu chez lui sur 2 pattes à Rimouski. C'est encore plus hot que l'histoire du robot que je m'étais imaginée. À 5 ans, je pensais que mon grand-père était président de Rimouski. Ma logique était implacable. Chaque fois qu'on le visitait, tout le monde le connaissait. Il s'habillait propre, puis j'avoue que j'avais pas beaucoup d'arguments pour soutenir ce point et peu de connaissances sociopolitiques. Mes parents m'ont appris qu'ils étaient allés à l'école longtemps puis qu'ils voyaient grand. Ils m'ont dit, quand ton grand-père parle, chaque mot sonne comme une promesse. On a le goût d'imprimer même ses silences. À 6 ans, j'avais une mission sur Terre, puis je voulais que mon grand-père devienne humoriste. Parce qu'à chaque fois qu'on allait le visiter, ma mère riait sans arrêt, puis il n'y a rien que j'aime plus que ce bruit-là. Je voulais que toutes les mamans écoutent mon papy jusqu'à ce qu'elle s'étouffe de rire, qu'elle pleure de rire, qu'elle laisse aller un petit pipi de rire de mère juste heureuse d'être là. C'est mes rires préférés. Quand je venais tout juste d'avoir 7 ans, je me suis fait garder chez mon grand-père. Puis le 6 janvier, mes parents sont revenus me chercher pour qu'on aille chez nous, pas loin de Gaspé. Le 9 janvier, 72 heures après mon départ de sa maison, mon papy, robot, président, humoriste, est décédé. J'ai pas eu le temps de beaucoup le connaître, mais chaque fois que je monte sur scène, je me rappelle que je porte une partie de sa génétique. Puis j'espère que c'est celle qui fait en sorte que quand je parle, chaque mot sonne comme une promesse. J'espère qu'un jour, on imprimera un de mes silences juste à côté des siens. Cette nuit-là, sous le saule, 2 corps sonnaient, chantaient, jouissaient, jusqu'à l'étincelle dans mon bassin glissé. Toi, tout petit sous chanceux lancé en l'eau claire de ma source. Cette nuit-là était sans souhait particulier, sans intention préméditée. Cette nuit-là goûtait la joie du jus, comme ça. C'était l'été et les lucioles s'aimaient aussi. En avril, presque mai,
Un matin, tu as hors de moi roulé, déboulé dans l'eau, hors de mes eaux. Moi, ta maison mère, je te perdais déjà un peu, mais en même temps te retrouvais par la peau, par le lait. Et tu as 9 mois maintenant, autant de temps dehors que dedans. L'étincelle que tu étais est devenue l'élan, me tenant en éveil et debout toute nue, au milieu d'un désert de neige, émue par l'immensité de la page blanche. Et des mélodies d'hiver marchent vers moi, me prennent, m'enroulent, murmurent à mon ouïe comme un baume berçant. La traversée sera douce et lente, car tu es là, sur mon dos. Ensemble, on se portera au bout de l'hiver. Et alors, petite pierre, je te déposerai sur la terre découverte du mois de mai, mer immense des fleurs ensommeillées. Les vers nouveaux, je l'espère, seront chauds pour les bernaches revenus à nos ciels. Et comme elles, on se saoulera de soleil, on se soulèvera telle la sève, on se surprendra à parler la langue des vieilles écorces, langue lente du dimanche dont notre monde manque. Et plus tard, ondulera la pluie. On se laissera danser dessous, puis on glissera dans l'eau du bain, où je chanterai pour toi l'écho des gouttes perlant sur le toit. Mais tu as 9 mois maintenant. La neige tempête nous tient en dedans. Catalogne toute blanche sur nous étendue, un grand repos à nouveau est venu. Et valse nos peaux sous la couverture. Enveloppés ensemble, on semble voguer sur les vagues d'un sommeil de toujours. Et des mélodies d'hiver s'amarrent à nous, s'enroulent à nos cous, font couler leur voix dans une ondée de joie, enivrante traversée et exigeante, accaparante, car tu es là, rivé à mes seins. Ce soir ensemble, on disparaît un peu, porté par le pouls de la chaise berçante qui elle aussi chante. Les yeux clos, je pense, tu marcheras bientôt. Je te perdrai encore un peu. Seras-tu là quand mes hivers se feront vieux? Quand mes os crépiteront comme le feu, seras-tu là pour les entendre éveiller un peu? Seras-tu là pour me rappeler les mélodies?